Micham da attack Chatharakpagi Thawong terrorist ki Thawong ni Madugi Chapchaba Paukum Pinaba Lengakna same Saduna Lairi Haina Manipur Lengaki spokesperson Oriba Education Minister Thaunauzam Basanta Kumar na Fongdorakli. Wafamasi Thasi Tara Tareta Kuki Kulai Paiba Singna Moreda Mathau Pangthok Liba State Force Singi Mathakta Landarakpada Laikitraba Manipur Police ki Havildar Takhelambam Sheileshwor ki Mafamda State ki Thakta Ikai Kumnabut Pagi Thoram da Fongdokibani. Ahanba Manipur Rifles ki Manipur Police Memorial Complex Pangthokiba Thoramadada Minister Basanta Kumar Makhadana Micham da attack chathaba Micham Hatpagi Thawong Singasi Manipur Khakta Natana Malengi Mafam Kudingda terrorist ki Thawong Amani Haina Logani Asigumba Thawong asi Tengkhang Kayada Chatharakliba Sigi Matangda Lengasina State Force Amadi Central Force Ingi Apunba Team Semduna Chapchaba Paukum Pinaba Sem Saba Loire Amarom da Lenga Sigi Legislative Member Singi Apunba Mifam Amadi Cabinet Mifam Ngasi Pangthok Tuna Lenga Sigi Oiba Chapchaba Firep Ama Leibak Miyamda Laugthok Lagani Haina Fongdokhi Thoramadu Minister Basanta Kumarna Minister H. Dingo Police ki Makok Thongba Official Sing Amadi Laikidraba Sheileshwor gi Emung Manungi Miyoi Sing Laikidraba Sheileshwor gi Mafamda Laikatuna Ikai Kumna Butki Ningsing Bayabadi Tha Sigi Hoki Batang Tara Tareta Kuki Kulai Paibo Oigani Chingnaba Singna Moreda Mathau Pangthok Liba State Forces Singi Mathakta Landa Chatharakpada Havildar Takhelambam Sheileshwor gi Makokta Sniper Maruna Panduna Laikidabani Laikidraba Sheileshwor gi Thawa Yaudra Changadu Aroiba Mathau Mangam Pangthoknaba Mahaki Pokna Fam Lamdam Lamsang Akham Mamang Laikai Tamna Purakpada Miyamna Haika Laikat Tamduna Ikai Kumnabasu Utki Land Thengnabana Amani Kulai Pabising Thengnabana Amani Aduga Civilian da Quick Atamnana Civilian da attack Torpasi Masibu Worldwide Terrorist Act Haneva Aduna Chapchaba Dugi Matik Chaba Pakundo Koi Sarkari Saitagi Armed Forces Saitagi Chapsana Pirakani Havami Tamset Rule of Law Process Adam Chatagani Aduga Lenana Quigi Chapchaba Quigi Police State Police ki Central Lairiba Army ki Lairiba Mayamse Chap Manana Act Dominarga Koi Chapchaba Dugi Paukum Pinabagi Same San Laire